Thank you say you join us today for your Ngboga program, Area Doctor. We dey look at five interesting things about HIV wey e possible say you no know am. We go discuss am today. I dey come. This na Area Doctor with me, Dr. Gbenga Adebayo, wey Living Health International, your number one padi for health, bring come your way. Every year for December 1, we dey celebrate the World AIDS Day. Na the day wey we don set aside say make we look at this matter of HIV and how e affect people dem. We thank God say this matter of HIV, we publish report earlier in the year. Nigeria, dem show say this matter, e be like say we don dey handle am small small, small small. But that no mean say make people fall hand o, no. E mean say make everybody join hand together, make we kuku put this matter, make we put am where e suppose be. And where e suppose be say nobody get HIV again. So now, I wan tell you five interesting things wey if you know about this matter of HIV, e go better for you and e go help the country people dem make we handle HIV. First thing wey I go say to you is say there's something wey we dey call pre-exposure prophylaxis. Wetin that one mean say medicine don dey now for people wey maybe because of the way wey dem dey live dem life or the job wey dem dey do, dem fit dey take medicine steady steady, wey dem chances of getting HIV dey dey very very low. That one, we dey call am pre-exposure prophylaxis, PrEP. You know that one before? If you no know am, e dey o. So medicine dey wey person wey think say e be like say the way I dey live my life, the way things dey happen to me, e possible say HIV, e dey knock at my door. You fit start to dey take medicine make you prevent am. E also even possible say we get something wey we dey call post-exposure prophylaxis. That one, e be say person, maybe for one thing wey you do, you jam something wey be like say that thing wey you jam bear HIV. Maybe now needle, doki wey dey work for person just prick you, you just hear say, ah, e be like say that person wey needle prick you, that person get HIV o. Ah, no be say make you come dey cry say, ah, I don get am, I don get am. No, you fit start medicine immediately, and that medicine no go make you catch the disease. So I don tell you two things: pre-exposure, post-exposure. The other interesting thing wey I wan tell you say some people dey for this world, the way e be like say the way God make them, dem no dey catch HIV. Ah, dem fit do sexual intercourse with person wey get HIV and dem no go get am. Those people, when dem be subject of many research, we dey try to find out why this person, why HIV no come touch am. That's interesting thing number three. Ah, interesting thing number four wey I wan tell you about HIV be say, no be so we wan do am, but person don dey for this world wey dem cure. About two people, dem no know dem, na dem dey treat dem for something, and then they just do bone marrow transplant and ablation, and they check them again. These people, dem no get HIV again o. Ah, so we know say e possible. And as we dey waka, dey do all the things wey medicine dey do, we know say one day, HIV no go dey for the history of man again as disease wey we dey worry about. E go happen. The final thing wey I wan tell you about HIV, this one too na interesting, be say you no suppose catch am o if you follow the ABC of prevention. A na abstinence, B na be faithful, and C na wetin? Wetin be that? Na condom. ABC of, make you go check your status o, make you know where you dey for this level. Together, we go stop HIV. If you like this program, abeg make you subscribe to this channel, make you share this video with your friends and your loved ones. Until I come your way again next time, abeg, bro, sis, make you remember say life o, e no get duplicate. God bless you.